Квез и чӀаван хийирар, гьуьрметлу тамашачияр! РГВК-да кардик квай «Вахтар ва инсанар» тӀвар алай нубатдин передача башламишзава чна. 2000 лагьай йисуз Имам Яралиева тешкилна, адан регьбервилик кваз Ахцегьрин хуьре лезги халкьдин игитвилин, Шарвили эпосдин зурба сувар кьиле фенай. Адалай гуьгъуьниз гьар йисуз къедал-къведалди и сувар давам хьана, гьар йисуз кьиле физ хьана. Алай 2018 лагьай йисан 30 лагьай июндиз къадим Ахцегьрин хуьре нубатдин 19 лагьай сефер яз и сувар мад сефера кьиле фена. Къе чна квез, гьуьрметлу тамашачияр, адаз килигун теклифзава. 2018 лагьай йисан 30 лагьай июнь, киш югъ я. Пакаман сятдин 6 я. Чун Ахцегь райондин Кьуру Калар хуьре, Шалбуздагъдин далу пата Къучагъви Агьмед агъадин кӀвале ава. Са югъ виликамаз иниз атанвай чна тамам женнетдин багъдиз ухшар авай и мугьманперес гьуьрметлу инсанрин кӀвале йиф авуна. Пакаман сятдин 6-далай чун чи кӀвалахдив эгечӀна. Гьава гуьлуьшан я, пара чими я. Сятдин пакаман 6 ятӀани, КӀелед хиве гьерекат аваз аквада. Гила мад иниз зуьрнечияр хкаж жеда. Абурун лезги зуьрнедин ван Шарвилидин ватан тир Ахцегь дереда чкӀида. Хуьруьн куьчеяр, идарайрин, кӀвалерин цлар Шарвилидин сувариз талукь тир кхьинар алай плакатри, баннерри, лозунгри, пайдахри безетмишнава. Гьинихъ вил вегьейтӀани, аквазвайди шад гуьгьуьлар авай инсанарни сувариз хас тир жуьреда безетмишнавай куьчеяр, кӀвалер, дараматар, майданар я. Лап патан йигъи касдизни къе ина суварин чӀехи вакъиа кьиле физвайди ашкара жезва. Гьеле фад ятӀани, майданрал кӀвалах ргазва, инсанар шад гьерекатда ава. ЧӀехи къазанра якӀар ргазва, хьрар кутунва, жуьреба-жуьре лезги афарар чразва. Инсанрин гуьгьуьлар шад я, ачух я. Вучиз ава куь афарар? Афарар хъчадинбур я, Исамидин стха. КӀарасдин цӀаял ийизва чна, са чинарал це. КӀарасдин купӀар гилигарна аквазва гьа? Аквазва, ава, гьабурни ава, вири кваз ийизва чна са чиналди. Им майдан, гьи майдан я? Майдан Ахцегьрин майдан я. Ахцегьрин майдан я. Ахцегьар виридалайни викӀегь аквазва къе. Я валлагь. ГьакӀ я. Гьамиша, гьамиша гьар карцал викӀегь инсанар я, чан Исамидин стха. Афарар хъчазбурзава, ширазбурзава. Куьне авунвай шейэр, фу, афарар, вири атай низ хьайитӀани гузва, яни? Гузва. Мугьманриз. Виридаз рехъ чи хажи. Ахцегьрин майдан я. Яшамиш хьурай Ахцегьрин халкь. Сагърай, чан сагъ хьуй, виридаз Аллагь куьмек хьуй, Аллагь. Лезги аш инал зи кьил алазва, инал зи кишмиш ина кьил ала. Стхаяр, къуллугъзава чаз акӀ. Снимать ая. Кьил я, кӀаник вири квай гурар вири. Кьил аваз инал зи лезги аш. Мад вуч гьазурзава куьне къалур? Им гуьнви хъсан якӀар, бульон. Ахцегьар зурбаз викӀегь я и гъилера. Ахцегьар викӀегь гьа девирдилай язва. ТӀвар-ван эвей, профессор Ватан. А гьисятдани гьакӀ язва. Шарвилин куьд я эхир? Куь чиз, Шарвили чи лезги миллетдин я, чан стха. Адан ватан Ахцегьар. Ватан Ахцегьар. Испытайте эту сладость, человеческую радость, завещаю, храбрецы, вам стоять на том пути. Ведь пока велели боги, был и я на той дороге. Ваш теперь пришёл черёд защищать родной народ. Шарвилиди лугьузва, ваш пришёл теперь черёд защищать народ, родной народ. Яни ки, чи девир атанва гьа садвал хуьдай. Низ хуьз кӀанзавачтӀа, ам лезгийрикай туш. Садвал хуьзвайди гьам лезги. Чи Шарвили эпосдин сувар туькӀуьр авун, гьам садвал мягькемаруни, рекье вегьенвай чӀехи кам я. Чан сагърай гьа кам авунвай, сифте кам авунвай ксар. Абурун тӀварар вирибуруз малум я. Шарвили эпос кӀватӀна халкьдин суфрадал эцигнавай тӀварар гьабурни малум я. И Шарвили эпосдин суварди кьил кутунвай ксарни гьабурни малум я. КӀантӀа ам Америкада хьурай, кӀантӀа Африкада хьурай, вири чкайра лезгидин тӀвар лезги я. Чир хьана кӀанзава гьа лезгивал гьикӀ хуьдатӀа, лезги намус гьикӀ хуьдатӀа. Гьам чир хьун патакай кӀела, лезгияр, Шарвили эпос. Гьана вири жавабар авазва. Акваз-такваз йикъан сятдин 10 тамам жезва. Ахцегь райондин кьил Осман Абдулкеримов кьиле аваз, администрациядин вири къуллугъчияр, райондин медениятдин хилен, яратмишзавай интеллигенциядин векилар, райондин хуьрерин кьилер, Ахцегьрин мектебрин аялар вири Чепер-хуьруьн кӀаник квай шегьредал, Ахцегь райондин сергьятдал кӀватӀ жезва. Инал абуру республикадин шегьеррай, хуьрерай, вири пипӀерай суварихъ къвезвай багьа мугьманар къаршиламишзава. Абурал вил алаз акъвазнавай жемятди инал тамам шад межлис къурмишнава. Мугьманар къведай вахт мукьвал жезва. Яргъа балкӀанрал алай япунжияр къуьнерихъ галай Шарвилидин невейри, цуьквер гъилевай мектебрин аялри, вири жемятди мугьманар гуьзлемишзава. Музыкадин устадри пелекай гьекь кӀвахьна физ, далдам зуьрнедал илигнава. И къалабулухда чун Шарвилидин сипелар квай лезги хцел расалмиш хьана. Зун Исамидин стха, Ахцегь райондай я, Кьакарин хуьряй я. Чна гьар йисуз и Шарвилидин суварик атайла чаз гзаф шад жезвайди я. Чун сагърай, куьне атана гьина и праздник кьиле тухузвай, чаз Аллагь куьмек хьуй, я Аллагь, я Рабби, чан Исамидин стха. Вири халкьдиз, вири жи пата чна мубаракзава и Шарвилидин югъ, сагъ хьуй вири стхаяр, жемятар, вири россиянинарни галаз сагъ хьуй виридаз, Аллагь куьмек хьуй, я Аллагь. Спелар мус твадайвал? Спелар тунар авайтӀа, Исамидин стха, гьабур гьа до смерти амукьзавай шейэр я. Ингье Агъвадихъай машинрин чӀехи са кӀеретӀ пайда хьана. 2000 лагьай йисуз и суварин бине эцигна, ам тешкилна кьиле тухвай Имам Яралиев кьиле аваз, меркездин гьукуматдай векилар, Халкьдин Собраниедин депутатар, районринни хуьрерин кьилер ва маса машгьур инсанар атана агакьзава. Абур инал кьелни фу, иситӀа авай хунча гваз кьабулзава. Ахпа Ахцегь райондин манидарри атанвай мугьманриз Шарвили мани лугьузва. Шарвилидин рикӀ алай, акьул дерин манийрал, акьул дерин манийрал, акьул дерин манийрал. Махсус либасар алай кьуьлердайбурун дестеди чпи гьунар къалурзава. Атанвай са бязи мугьманарни кьуьлуьник экечӀзава. Идалай гуьгъуьниз Шарвилидин суварин иштиракчияр вири Ахцегьар галайвал рекье гьатзава. Ахцегьрин куьчеяр шад гуьгьуьлар авай инсанрай ацӀанва. Хуьр муьхьиз далдамдинни зуьрнедин шад манийрин ванци къачунва. Ина, Ахцегьрин кьилин куьчеда, гьар са районди тешкилнавай жуьреба-жуьре милли майданар кардик ква ва гьар са майдандални вичин кьилдин межлис къурмишнава. Майданрални жуьреба-жуьре недай шейэр, халкьдин гъилин сенятдин яратмишунар эцигна къалурзава. Гьа са вахтунда кьуьлерзавай жегьилри чпин устадвални къалурзава. Шарвилидин суварин иштиракчияр, мугьманар вири адет хьанвайвал майданар тирвал къекъвезва. Гьар са майдандал абуру кьуьлер авуналди, манияр лугьуналди чпин гьунар, рикӀин гьиссер, шадвал, бажарагъ къалурзава. Къадим Ахцегьрин хуьре суварин гьерекатар тамам къизгъинда гьатнава. Кьурагь райондин майдандал кьил чӀугуна, инал ачухнавай суфрайрал алай жуьреба-жуьре няметар дадмиш авурдалай гуьгъуьниз мугьманар дарги миллетдин майдандал пайда хьана. Дахадаевский район, селение Харбук. Къуюн, меч. Это будущая сабля. Хороший клинок получится из него. Вот такие, как они. А это что? Это наши меха, которые вот нагревают металл. По-нашему называют куши. Меха просто для поддува. А то, что видим, это ваше хозяйство, да? Да, это харбукское всё производство. Да? Наши. Вот эти наши есть. Как идут они? Нормально. Как качественная работа всегда пройдёт. Харбукский, да, верно? Да, харбукский, чисто харбукское всё это. А тапанча нету харбукский? Тапанча вот он. Тапанча, как же без тапанча? Возьми. Я ж поэтому спрашиваю. Вот чего. Харбук прославлен своим тапанча, да, знаменитый. Как же без тапанча? Ну, комментируйте, что это такое? Это первое огнестрельное оружие, Харбук, который приготовили. Алимах назывался мастер. Первое харбукское, да? Первое харбукское оружие. Поднималось вот это так, так, на предохранитель. Так. Засыпался сюда порох, закрывался. А пули где? Пули отсюда заправляют. А, там, да? Так, закрывают. Здесь стоит кремний, поднимает ещё раз, и выстрел происходит. Вот он. А как далеко стреляет? Метров 300, 400 стреляла она. 300, 400, да. Да, точно стреляет она. Ага. Раньше стреляла. Но это не боевое, конечно. Сейчас это боевое не разрешается. Но она была точно вот такой же раньше. Вот такие и сейчас выпускают. А вот в данном случае это боевой? Нет, это боевой не разрешается. Это сувенир, да? Это как сувенир идёт у нас. Красивая вещь. Ну, сама раньше тоже она такая же была, ага, производилась. Боевой точно. Боевой точно такой же был. Зурба мярекат я лезгияр патал, лезги тӀвар патал. Чи халкь эпос авай халкьарин, дуьньядин эпос авай халкьарин арада халкь хьанва чакай. Са кьилин виниз хьанва. Шарвилидин тӀвар неинки чи лезгийриз чир хъхьана, чизвайди виридаз, гъвечӀидаз, чӀехидаз, Дагъустанда авай халкьариз виридаз чир хьанва, лезгийриз эпос авайди, Россиядин халкьариз чир хьана лезгийризни эпос авайди. Гьабур арадиз хкай стхайриз чухсагъул. Йис-йисандикай гьа и мярекатар тешкилзавайбуруз чухсагъул, вири халкьдин патай, вири лезги медениятдин векилрин патай чухсагъул. Чан сагърай куь, генани агалкьунар хьурай и дегь заманадин тӀури шегьерда хайи, чӀехи хьайи вичин къагьриманвилин кӀвалахар къалурай Шарвили генани даимлу хьуй, я Аллагь. Ингье суварин мугьманар спортдин майдандал агакьна. Инал спортдин пагьливанри чпин алакьунар къалурна. Майданы всех районов Южного Дагестана. Люди, значит, приехали представители творческих людей со всех этих районов. У них свои выставки, свои, значит, произведения здесь реализуют. Люди встречаются, люди радости, у них настроение хорошее. Это великий праздник объединения людей. Праздник Шарвили учит нас очень бережно относиться к нашей истории, изучить его, знать наши истоки, опереться на наших замечательных людей прошлого, уважать традиции, любить свою землю, свой народ, учить свой родной и любить свой родной язык. И в то же время объединяет всех людей разных национальностей, разных вероисповеданий. Южный Дагестан в этом отношении творческая лаборатория не только в Дагестане, но и всей России, образно говоря. Поэтому сегодня очень много гостей из всех регионов нашей страны, Центральной России, Сибири, значит, Северо-Запада, значит, из Азербайджана очень много гостей, из Казахстана, Туркмении, из самых разных уголков. Люди приезжают, чтобы приобщаться к своим истокам, люди приезжают, чтобы пообщаться, чтобы рассказать о себе, показать себя и смотреть на других. Ина гьерекатда авай са бязи ксари суварин гьакъиндай чпин фикирар лугьузвай. Гьелбетда, шад мярекат я, сад лагьай сефер туш мярекат кьиле тухузвайди, им уже 19 лагьай сефер я чна кьиле тухузва и мярекат, гзаф шад я. Шад я чахъ гьахьтин далу гала, чахъ гьахьтин дагъ хьтин Шарвили гала. Тахьурай, ахьтин югъ чна лугьузвайвал, эпосда авайвал, ам герек къведай югъ. Герек къведай югъ, чна гьадаз эвердай югъ татурай, но атана хьана хьайитӀа, чаз чизва чахъ гьахьтин далу галайди, гьахьтин инсан галайди, чахъ гьахьтин къагьриман инсанар гзаф ава. Спортдин рекьяйни гзаф ава, алимарни гзаф ава, шаирарни гзаф ава, писателарни гзаф ава. Гьабурни Шарвилияр хьтин зурба инсанар я. Вучиз лагьана хьана хьайитӀа, Шарвилидин гъиле гьикӀ хци тур аватӀа, чи са бязи шаиррин, са бязи писателрин гъиле гьахьтин хци къелем ава. Гьамани яракь я. Гьамани зурба яракь я. Гьа гьадални чна хуьзва чи лезги халкь. Шарвили чахъ галай кьван вахтунда, гьам чахъ галамай кьван вахтунда, гьам чна рикӀел хуьзвай кьван вахтунда чи лезги халкьни амазма. Лезги халкь авай кьван вахтунда чахъ Шарвилини галамукьдайди зун ягъазва. Аллагьди хуьряй мубарак хьурай виридаз. Гьа икӀ, суварин иштиракчияр вири Ахцегьрин хуьре Советрин Союздин игит Валентин Эмирован тӀварунихъ галай бахча галайвал ахмиш хьана. Ина лагьайтӀа, суварин шад гуьгьуьлар авай инсанри Шарвилидин суварин кьилин вакъиа гуьзлемишзава. Чка-чкадал шиш-кабабар чразва. Дагъдин лапагдин тӀямлу якӀукай гьазурнавай кабабрин ни тамам вири хуьре гьатнава. Инал килиг элкъвена кьуд патаз манияр, дустар, стхаяр, мугьманар, шадвал. Им са муькуь яргъариз тефейда, им бес тӀимил яни чаз чун, лезгияр, агудна сад садав гьи йикъа, гьи Шарвили тӀвар алай зурба касди, чун къе инал санал кӀватӀ хьана, са столдихъ, са мярекатдихъ галаз чун. Им тӀимил яни, им гзаф я даже. Инлай кьулухъ, я Аллагь, виш йисарал и сувар квахь тавурай, и адет квахь чӀур тахьурай. Гьарда са фикир ава, гьарда са жуьре къимет гузва. Гьардаз вичин ихтияр ава, къуй хьурай, заз чизвачтӀа, им лап хъсан сувар я, лап шад югъ я, виридаз мубаракзава. Шарвили им чи игитвилин эпос я. Чи акьалтзавай несилдиз чи игитрикай, чи халкьдин векилрикай гьамиша чир хьана кӀанзавайди. Им чи руьгьдин девлет я, руьгьдин хазина я. Ибур чна, чӀехибуру, гъвечӀи несилриз чир тавуртӀа, ибур рикӀелай фидай шейэр я. ГьакӀ хьайила чна гьамиша, чӀехибуру, диде-бубайри, югъ-йиф талгьана чи акьалтзавай несилриз, аялриз чи баркаллу крарикай, чи адетрикай, культурадикай, ине ихьтин игитвилин эпосрикай ихтилатар авуна кӀанзавайди. Гьабурун руьгьди кужумна кӀанзавайди кӀвалахар, гьабуру чпин балайриз, гьабурун балайри чпин балайриз ихтилатдайвал. Къене Ахцегьа ихьтин зурба мярекат им гьар йисуз кьиле тухузвайди я, им 19 лагьай сеферда кьиле тухуз жезва. Зун и кардал шад я, икӀа йис-йисандавай инсанри икӀа екедаказ иштиракзава лагьана. Атанвай халкьаризни чухсагъул иштиракзава ина, квезни чухсагъул, чазни ина иштиракзава. Гьа иналди, гьуьрметлу тамашачияр, чна 2018 лагьай йисан 30 лагьай июндиз къадим Ахцегьрин хуьре 19 лагьай гъилера кьиле фейи лезги халкьдин игитвилин Шарвили эпосдин суварин сад лагьай пай гана куьтягьзава. Яшамиш хьуй чи лезги халкь!